karena dia nggak bisa membangkitkan Hinata dari kematian. Ruminas dipenuhi amarah dan dia berjanji akan mencabik-cabik Granbell sampai mati. Ketika kemarahannya memuncak, skill unik Ruminas telah berevolusi menjadi skill ultimate, yaitu Lustful King Asmodeus. Ruminas dan Granbell pun akan bertarung. Rimuru bertanya kepada Raphael kenapa Ruminas bisa gagal membangkitkan Hinata. Raphael bilang kalau jiwa Hinata tuh telah menghilang. Rimuru mencoba untuk tenang dan tidak emosi. Gak lama ada ledakan. Rimuru ngerasain ada orang di balik asap ledakan. Raphael bilang kalau orang itu punya kekuatan yang setara dengan Veldora. Ruminas gak nyangka kalau orang yang mencuri peti suci malah membangkitkan Kronoa. Rimuru melihat ada Yuki yang merupakan dalang dari semuanya. Yuki bersama Footman dan Laples. Yuki bertanya kepada Granbell kenapa pahlawan terpilih di dalam peti suci nggak mendengarkan perintah dari Yuki. Bahkan orang itu membuka segelnya sendiri tanpa bantuan dari Yuki. Ruminas bilang kalau yang ada di dalam peti suci bukanlah pahlawan terpilih, melainkan kejahatan yang bernama Kronoa. Granbell tertawa dan dia bilang kalau dia tuh cuma manfaatin Yuki. Ketika segel terbuka, gak ada satupun yang bisa menghadapi Kronoa. Baik itu Demon Lord atau apapun, semuanya tuh akan mati di hadapan Kronoa. Kronoa yang tadinya telanjang, sekarang udah dilengkapi oleh pakaian untuk bertempur. Coronas cepat kilat mengarahkan serangannya kepada Rimuru. Untungnya Rimuru berhasil menghindar. Raphael bilang kalau serangan musuh gak bisa ditahan sama skill ultimate Uriel, jadi lebih baik dihindari. Tapi menghindar juga gak mudah karena musuh sangat kuat. Kronoa juga langsung menyerang Yuki dan melukai pipi dari Yuki. Rimuru pun menghubungi Veldora dan dia meminta bantuan Veldora. Veldora tentunya bangga karena Rimuru mau meminta bantuannya. Rimuru pun pakai skill ultimate dan mensummon Veldora. Di sisi lain, Leon yang tadinya melamun dan hanya menonton, saat ini dia juga diserang oleh Kronoa. Leon pun menghindar dan terjadi pertarungan sengit antara Leon dan Kronoa. Di sisi lain, Yuki berkeringat karena terkena serangan dari Kronoa. Yuki dan bawahannya pun mundur dan mereka pun kabur. Veldora kaget karena lawan yang akan dihadapinya adalah pahlawan terpilih yang pernah menyegelnya. Veldora terlihat senang ketika tebakannya ternyata benar. Jadi di masa lalu, ketika pahlawan pakai topeng, Veldora memprediksi kalau wajah pahlawan sangat cantik. Dan sekarang, dia tuh melihat wajah aslinya. Dan Veldora senang karena tebakannya di masa lalu ternyata benar. Rimuru ngerasa aneh dengan tingkah Veldora. Rimuru pun menuju tempat Leon dan dia menyembuhkan luka-luka dari Leon. Leon bilang kalau Kronoa sangat kuat, bahkan dia nggak yakin kalau Veldora bisa menang. Gak lama datang Ifrit. Ternyata Ifrit juga ikut dengan Veldora dan Ifrit menyapa tuan lamanya yaitu Leon. Leon menyuruh Rimuru untuk mengulur waktu. Leon bilang kalau dia akan bersiap untuk ngeluarin kartu truth miliknya. Rimuru pun menyuruh Ifrit untuk jagain Leon. Rimuru membantu Veldora. Di sisi lain, Hinata saat ini ada di ujung maut. Dia diperlihatkan dengan bermacam-macam ingatan masa lalu. Dulu keluarga Hinata hidup bahagia, tapi semuanya berubah ketika perusahaan ayahnya bangkrut. Ayahnya pun tenggelam ke dalam perjudian dan akhirnya banyak utang. Ibunya juga jadi fanatik agama. Pada akhirnya, Hinata membunuh keduanya. Hinata menganggap kalau itu adalah dosa terbesarnya dan karena hal itu, demi menebus dosanya, Hinata tuh mau membantu banyak orang ketika di isekai. Ketika Hinata udah siap untuk menuju akhirat, tiba-tiba Chloe memanggil. Hinata kaget karena dia bisa melihat kondisi dunia luar. Chloe bilang kalau Hinata ada di dalam diri Chloe. Hinata nggak ngerti apa maksudnya. Chloe menyuruh Hinata untuk melakukan sinkronisasi dengan Chloe. Hinata pun seolah mendekati cahaya dan gak lama Hinata pun tersadar. Setelah tersadar, dia mengobrol dengan Chloe. Chloe bilang kalau Hinata saat ini ada di dalam tubuhnya. Jika tadi Hinata gak menanggapi panggilan Chloe, maka Hinata akan terjebak dalam Infinite Prison yang ada di tubuh Chloe.
Hinata berterima kasih kepada Chloe karena telah menyelamatkannya. Hinata melihat sekelilingnya dan dia bingung karena harusnya secara geografis dia itu sekarang ada di negara Ruberion, tapi sekarang gak ada negara itu. Chloe bilang kalau sekarang tuh mereka ada di zaman kuno, makanya negara Ruberion belum tercipta. Hinata bingung kenapa Chloe tuh bisa tahu tempat yang sekarang adalah Ruberion di masa kuno. Chloe bilang kalau dia ingat karena hal seperti ini bukanlah yang pertama kali dialami oleh Chloe. Ketika Chloe kehilangan kendali atas kekuatannya, maka Chloe akan ditransfer ke masa lalu. Hinata kaget dengan penjelasan dari Chloe. Chloe pun menjelaskan semuanya kepada Hinata. Chloe cerita, jadi sejak Rimuru menyelamatkan anak-anak dengan memberi mereka roh, ternyata roh yang memasuki tubuh Chloe bukanlah sebuah roh, melainkan kekuatan Chloe sendiri yang ada di masa depan. Kekuatannya itu punya kesadaran sendiri. Chloe memprediksi kalau dirinya di masa depan telah mati dan terjadilah pengulangan karena kekuatannya. Walaupun gitu, ketika Chloe bergabung dengan kekuatannya dari masa depan, Chloe tetap gak bisa ingat apapun. Chloe mendapatkan ingatannya ketika dia tiba-tiba ditransfer ke masa lalu. Chloe bilang kalau dia udah berkali-kali kembali ke masa lalu dan dia juga punya ingatan tentang masa depan. Chloe bilang kalau dia tuh udah berkali-kali melihat kematian Rimuru dan Hinata. Jadi ketika Rimuru kembali ke Tempest setelah mengajar murid-muridnya, atau lebih tepatnya adegan ini ada di anime season 1 episode 23. Nah setelah adegan itu, menurut Chloe harusnya Rimuru tuh gak ketemu sama Hinata. Karena gak ketemu, Rimuru pulang ke Tempest dan akhirnya berhasil memukul mundur para orang dari dunia lain. Sejak saat itu kekuatan Tempest diakui dan gak ada yang berani menyerang Tempest, termasuk negara Farmers. Tentunya negara Farmers tuh masih berjuang untuk meruntuhkan negara Tempest, tapi mereka gak bodoh dengan asal menyerang negara Tempest. Singkatnya, Rimuru dan Yuki menjadi semakin dekat dan Rimuru juga membuat sekolah di Tempest. Hubungan Rimuru dengan negara lain juga sangat baik, tapi karena ada gangguan dari Farmers, para dewan memutuskan untuk melenyapkan Rimuru dan Hinata lah yang memimpin pasukan. Pertarungan Hinata melawan Rimuru berakhir seimbang dan mereka berdamai. Setelah 5 tahun, Hinata akhirnya tahu bahwa negara Farmers adalah dalam penyerangan terhadap negara Tempest. Dari sana, Hinata pun semakin percaya pada Rimuru. Rimuru juga gak pernah jadi Demon Lord dan hanya menjalani hari-harinya seperti biasa. Karena Hinata percaya pada Rimuru, negara Ruberion dan Tempest pun mereka berdamai. Tapi kedamaian gak berlangsung lama. Kekaisaran Timur mulai menginvasi. Saat itu, Chloe kecil udah melarang Rimuru untuk ikut perang, dikelilingi oleh api, dan lama-kelamaan Yuki akan mati karena kehabisan oksigen. Guy bilang kalau dia gak bakal serius melawan Yuki. Alasannya karena Guy udah mengetahui rahasia dari kemampuan Yuki. Yuki kaget karena Guy dengan mudah bisa mengetahui semua kemampuannya hanya dalam serangan pertamanya. Yuki terus direndahkan oleh Guy. Perbandingan kekuatan mereka tuh kayak langit dan bumi. Walaupun gitu, Yuki mencoba untuk tetap tenang dan dia masih percaya diri bisa menang. Tapi pada akhirnya, Guy terlalu kuat dan Yuki pun terbaring di tanah. Laples yang melihat kekuatan Guy, dia hanya terdiam. Walaupun Laples sangat kuat, Laples tahu kalau Guy adalah orang yang gak akan pernah bisa dia kalahkan. Laples pun memberanikan diri dengan berpura-pura berkhianat pada Yuki. Laples mau ngasih kesempatan Yuki untuk kabur. Guy hanya tersenyum. Gak lama, Yuki bangun dengan susah payah. Yuki tahu kalau Laples berpura-pura. Yuki sangat kesal pada dirinya sendiri karena dia terlalu lemah. Gak lama, Yuki mendengar suara misterius. Suara itu bilang kalau dia bakal ngasih kekuatan kepada Yuki kalau Yuki mau bertukar tempat dengannya. Suara itu juga bilang kalau dia akan membuat impian Yuki menjadi kenyataan. Yuki menolak tawaran dari suara misterius. Yuki ingin ambisinya dicapai oleh dirinya sendiri. Suara itu pun tiba-tiba menghilang. Yuki terus berpikir dan melihat dari tindakan Guy, Yuki berkesimpulan kalau Guy itu gak berniat membunuhnya. Guy harusnya bisa dengan mudah membunuh Yuki. Tapi sampai detik ini, Guy terus membiarkan Yuki untuk tetap hidup. Yuki bilang kalau tujuannya adalah menguasai dunia. Jadi walaupun bergabung dengan Kaisar, pada akhirnya Yuki akan tetap pada ambisinya.
Yuki dan Guy masih mengobrol. Yuki bilang kalau dia nggak berniat tunduk pada siapapun. Di masa depan, Yuki tuh yakin kalau dia bisa mengalahkan Guy. Yuki bilang kalau dia ikut kekaisaran hanya untuk menghancurkan kaisar dari dalam. Guy tersenyum karena Yuki berniat ingin menguasai dunia. Kalau Yuki bergabung dengan kekaisaran, Yuki bisa menyingkirkan penghalang, termasuk para Demon Lord. Yuki bilang kalau dia tuh bakal menguasai dunia dan Guy akan menjadi lawan terakhir untuknya. Yuki menunggu penilaian dari Guy. Guy bisa aja membunuh mereka. Dalam hatinya, Yuki minta maaf karena dia harus melibatkan rekan-rekannya dalam menguasai dunia. Guy tertawa terbahak-bahak. Guy bilang kalau dia akan membiarkan Yuki dan para badut untuk pergi dari hadapannya. Guy dan yang lainnya pun pergi dari hadapan Yuki. Setelah Guy pergi, Yuki berkumpul dengan para badut termasuk Kagali. Mereka semua masih gak percaya kalau Guy ternyata sangat kuat dan mereka hanyalah mainan di hadapan Guy. Kagali senang karena semua orang masih bisa selamat ketika berhadapan dengan Guy. Dalam hatinya, Yuki masih penasaran dengan suara misterius yang tiba-tiba memanggil dirinya ketika terdesak. Yuki udah mikirin beberapa kemungkinan, tapi dia tuh masih belum bisa mencapai kesimpulan. Yuki juga mikirin langkah apa yang harus dia ambil selanjutnya. Satu demi satu rencananya telah gagal. Walaupun gitu, ternyata bagi Yuki, semakin sulit permainannya, maka akan semakin menyenangkan. Yuki masih terus berpikir. Dia pun memejamkan matanya dan dia mencoba berbicara pada suara misterius yang ada di dalam dirinya. Yuki dan suara misterius mereka mengobrol. Singkatnya, Yuki pun mengambil kekuatan suara misterius. Dan akhirnya skill unik di Dewan milik Yuki, skill itu berevolusi jadi skill ultimate Greedy King Mammoth. Di sisi lain, setelah pertukaran musik dengan negara Ruberion, Rimuru dan yang lainnya akhirnya pulang ke Tempest. Dan di sana, Rimuru, Leon, dan Ruminas, mereka ngadain pertemuan untuk membahas peristiwa yang telah terjadi. Oh ya, selain mereka, ada juga yang lainnya, kayak Veldora, Diablo, Sion, Chloe, dan lain-lain. Chloe pun ceritain apa yang terjadi dengan dia dan Hinata ketika di masa lalu. Veldora kaget mendengar cerita dari Chloe. Itu artinya di masa lalu, yang telah menyegel Veldora adalah Hinata yang menggunakan tubuh Chloe. Veldora gak terima dengan kenyataan tersebut, dan dia pun akhirnya bertengkar dengan Hinata. Veldora pun tanpa dosa, dia tersenyum, dan dia membanggakan dirinya kalau dia sangat kuat. Untungnya keributan pun berakhir. Mereka juga berdiskusi tentang orang misterius dari kekaisaran yang akan membunuh Rimuru dan Hinata. Ketika kematian Rimuru, Veldora mengamuk dan Hinata juga dibunuh oleh orang misterius. Ketika Hinata terbunuh, Chloe kembali ke masa lalu. Itu artinya ingatan Chloe hanya sampai situ. Sisanya Chronoa lah yang mengendalikan tubuh dari Chloe. Oke, sekarang gue mau cerita tentang masa depan yang dialami sama Chronoa. Chronoa cerita, setelah Hinata dibunuh oleh orang misterius, Chloe pun kembali ke masa lalu. Dan Chronoa saat itu jadi nggak terkontrol. Saat itu, ada dua orang yang kehilangan kontrol, yaitu Veldora dan Chronoa. Mendengar cerita itu, Veldora nggak percaya kalau orang baik seperti dia ternyata bisa mengamuk dan kehilangan kendali. Singkatnya, perang dunia pun pecah dan Veldora dikalahkan oleh kekaisaran. Bangsa timur dan bangsa barat mereka berperang. Bisa dibilang perang dunia tuh terjadi sejak kematian Rimuru. Milim juga berperang melawan Guy dan Dagrul berperang melawan Ruminas. Sedangkan Chronoa yang ada di benaknya saat itu hanyalah menghancurkan segalanya dan Chronoa membunuh orang-orang yang kuat. Ketika nggak terkendali, Rimuru akhirnya datang melawan Chronoa dan dia berhasil menghentikan Chronoa. Jadi menurut Chronoa, Rimuru tuh tiba-tiba bangkit kembali. Dan ketika bangkit, Rimuru telah kehilangan segalanya, mulai dari Veldora dan semua orang di Tempest. Saat itu, kekuatan Rimuru melebihi kekuatan Chronoa. Rimuru juga saat itu telah menjadi Demon Lord. Chronoa nggak tahu kenapa tiba-tiba Rimuru bisa bangkit. Dalam hatinya, Rimuru menduga kalau Grid Sage kemungkinan telah berevolusi menjadi skill ultimate Raphael. Ketika Rimuru mati, Raphael udah nyiapin segala hal untuk membangkitkan Rimuru. Tapi ternyata hal itu membutuhkan waktu yang lama. Dan ketika Rimuru bangkit, dunia telah banyak berubah.
Hati Rimuru terasa hancur ketika semua rekannya menghilang. Dan singkatnya, Rimuru jadi Demon Lord dan menjadi sangat kuat. Rimuru mendengar kabar tentang Chloe dan dia menyusul Chloe. Karena Chloe mengamuk, Rimuru pun menghentikan Chloe. Tentunya Chloe yang saat itu dikendalikan oleh Chronoa. Chronoa juga cerita setelah pertemuannya dengan Rimuru, dia akhirnya berpisah dan Chronoa pun bertarung dengan Guy. Chronoa kalah oleh Guy dan dia berpikir kalau dia telah mati. Tapi ternyata Rimuru datang menyelamatkan Chronoa. Ketika Chronoa sadar, ternyata Chronoa udah jadi roh. Chronoa melihat Rimuru sedang melakukan upacara roh dengan murid-muridnya, termasuk Chloe kecil. Jadi, kemungkinan Chronoa tuh dikirim ke masa lalu sama Rimuru. Dan akhirnya kekuatan Chronoa di masa depan bersatu dengan Chloe kecil yang ada di masa lalu. Ketika Chronoa menjelaskan tentang masa depan, mereka berpikir kalau mereka harus melakukan persiapan dalam menghadapi perang yang akan terjadi. Ruminas juga bilang kalau dia akan siap. Sebenarnya, Ruminas sudah menduga kalau dia di masa depan bakal berperang dengan Dagruel. Rimuru cerita ke Ruminas. Rimuru bilang bahwa anak-anak Dagruel sekarang ada di Tempest dan mereka dilatih sama Sion. Ruminas terkejut dengan hal itu. Mereka masih terus diskusi tentang apa yang harus mereka lakuin tentang masa depan yang akan terjadi. Mereka juga diskusi tentang Guy. Leon bilang kalau Guy adalah mediator. Keputusan Guy menghabisi Chronoa saat itu, kemungkinan saat itu Guy menganggap Chronoa adalah ancaman dunia. Chronoa sangat berbahaya jika tidak terkontrol, dan bahkan Chronoa tuh bisa menghancurkan dunia. Makanya Guy saat itu membunuh Chronoa. Jadi, mediator itu bisa dibilang adalah juru bicara dari sang pencipta, yaitu naga bintang Veldanava. Rimuru akhirnya paham bahwa Guy akan mengawasi siapapun yang berpotensi dalam menghancurkan dunia. Mereka semua masih mengobrol. Rimuru nyaranin supaya Leon tuh ceritain semua yang terjadi kepada Guy. Leon setuju karena hal itu ada hubungannya dengan masa depan dia dan Chloe. Chloe menolak. Dia bilang kalau dia dan Leon tuh gak punya masa depan apapun. Intinya secara gak langsung, Leon tuh telah ditolak sama Chloe. Ketika mereka mau menutup pertemuan, tiba-tiba datanglah Guy. Mengetahui Guy mau datang, Diablo pun langsung menutup pintu ketika Guy mau masuk ruangan. Diablo mengobrol dengan Guy. Semua orang kaget karena seolah-olah Diablo adalah teman dekat dari Guy. Rimuru nyuruh Diablo supaya bukain pintu untuk Guy. Gak lama datang juga Ultima dan Carrera. Leon dan Ruminas heran kenapa si Ungu dan si Kuning ada di Tempest. Rimuru gak ngerti dengan maksud si Ungu dan si Kuning. Rimuru memperkenalkan Carrera dan Ultima. Ruminas dan Leon kaget karena Rimuru ngasih nama ke banyak Primordial Demon. Di sini Rimuru gak ngerti tentang Primordial Demon. Rimuru taunya kalau Diablo itu adalah ras iblis yang terkuat. Setelah tahu kalau Diablo adalah salah satu dari Primordial Demon, Rimuru pun terkejut. Rimuru akhirnya tahu kalau ada 7 iblis yang punya kekuatan di atas iblis lainnya. Raphael hanya diam. Raphael selama ini mengira kalau Rimuru udah tahu tentang Primordial Demon. Ternyata Rimuru tuh gak ngerti apapun tentang Primordial Demon. Diablo cerita kalau dia sebenarnya terkoneksi dengan Shizu. Dan sejak saat itulah Diablo mengamati Rimuru. Diketahui juga Diablo tuh sangat iri pada iblis rendahan yang telah dipanggil duluan oleh Rimuru. Diablo saat itu terus bersabar dan akhirnya dia pun dipanggil oleh Rimuru. Jadi Diablo tuh iri sama Beretta. Alasannya karena Beretta dipanggil duluan sama Rimuru. Saking irinya Diablo mau membunuh Beretta. Untungnya tubuh Beretta diciptakan oleh Rimuru. Makanya Diablo mengurungkan niatnya untuk membunuh Beretta. Guy bilang sebaiknya berhenti ngomongin hal yang gak penting. Lebih baik memulai pertemuan. Guy juga mau kalau Dino ikut dalam rapat yang akan dilakuin sekarang. Ketika Dino muncul, diskusi para Demon Lord pun akhirnya dimulai. Dino dimarahi oleh Guy. Guy mempertanyakan kenapa Dino biarin Rimuru ngasih nama kepada 3 Primordial Demon. Guy mempertegas kalau Dino itu adalah mata-mata. Veldora dengan santai bilang kalau masalah ngasih nama gak usah diperdebatkan. Udah biasa bagi Rimuru ngasih nama kepada orang lain. Ruminas memarahi Veldora karena terlalu berisik. Veldora langsung diam dan menutup mulutnya.
Dino bilang kalau dia tuh nggak tertarik jadi mata-mata. Tapi untuk masalah kasih nama, Dino bilang kalau dia tuh udah terlambat. Dino terlalu terkejut karena Rimuru tiba-tiba membawa 3 Primordial Demon. Dino juga saat itu berpikir kalau si putih gak mungkin mau melayani seseorang. Tapi ternyata si putih malah mau melayani Rimuru. Dan para Primordial Demon pun akhirnya dikasih nama. Rimuru bilang kalau dia nggak tahu apa-apa tentang Primordial Demon. Yang Rimuru tahu, mereka cuma iblis yang akan bekerja dengannya. Dan Rimuru pun menyuruh Diablo untuk memimpin para iblis. Intinya, Rimuru ngikutin alur cerita dan melimpahkan semua kesalahan kepada Diablo. Diablo terlihat sangat senang karena Rimuru percaya padanya. Padahal Rimuru bertujuan untuk gak ikut campur dalam keributan. Dan dia melimpahkan kesalahan pada Diablo. Tapi ternyata Diablo tuh malah senang. Guy pun akhirnya menyerah. Guy tahu kalau Diablo dari dulu orangnya sangat aneh dan jalan pikiran Diablo sangat aneh. Jadi Guy gak mau masalahin lagi masalah tentang Primordial Demon yang ada di Tempest. Guy pun mengubah topiknya. Guy bilang kalau Rimuru telah menggagalkan rencananya. Guy telah mengamati dunia. Ketika melihat Grendel bertindak untuk menyerang Luminas, Guy pun bertindak dan dia menyuruh Mizari untuk membunuh para dewa. Tujuan Guy cuma satu, membuat para pemimpin negara barat takut sama Demon Lord. Dengan begitu, bangsa barat akan bersatu. Jadi, keluarga Rosso adalah keluarga yang paling berpengaruh di barat. Nah, kalau Grendel kalah dan mati, maka keluarga Rosso akan musnah. Kalau hal itu terjadi, maka akan terjadi perang kekuasaan di negara barat. Kalau tiba-tiba Kekaisaran Timur memulai perang, maka bangsa barat pasti kalah telak. Alasannya, karena bangsa barat dalam kondisi terpecah belah, karena mereka tuh lagi memperebutkan kekuasaan. Makanya, Guy membuat rencana supaya bangsa barat bersatu, yaitu dengan membunuh para dewan. Tapi dengan hadirnya Pesta Rosa, rencana Guy gagal, dan keseimbangan bisa rusak. Makanya sekarang, Guy menyuruh Rimuru untuk bertanggung jawab. Rimuru berpikir kalau tindakan Guy punya tujuan yang baik, tapi tindakan Guy ini terlalu radikal. Gak lama Diablo pun berbicara. Diablo bilang cara yang Guy pakai adalah cara usang dan lama. Walaupun menanamkan ketakutan pada manusia, pada akhirnya manusia tuh bakal lupa dan gak bakal takut lagi. Kalau udah seperti itu, manusia akan mengulang sejarah dengan berperang memperebutkan kekuasaan. Manusia dari dulu selalu mengulang kisah yang sama. Diablo bilang kalau Rimuru tuh punya pendekatan yang berbeda. Rimuru mau membuat sistem ekonomi yang baru. Dengan begitu, manusia akan tunduk pada sistem yang baru. Diablo bilang kalau Rimuru akan menguasai ekonomi dunia. Dan Rimuru bakal mengendalikan dunia tanpa harus menumpahkan darah. Diablo bilang dunia yang akan diciptakan Rimuru adalah dunia yang dipenuhi kebahagiaan. Di sana tuh bakal ada film, komik, novel, musik, hiburan, dan lain-lain. Dengan dunia yang dipenuhi oleh kebahagiaan, orang-orang pasti bakal berterima kasih kepada Rimuru. Dan mereka akan saling bahu-membahu untuk mempertahankan kebahagiaan mereka. Mereka gak akan mau berperang. Alasannya karena perang akan merenggut kebahagiaan yang telah mereka raih. Dengan begitu, dunia akan damai. Tentunya itu gak semudah rencana, tapi Diablo yakin kalau Rimuru bisa mencapai dunia yang damai. Berkat cerita Diablo, semua orang kagum sama rencana masa depan dari Rimuru. Rimuru dalam hatinya kalau dia tuh gak pernah berpikir sampai sejauh itu. Walaupun gitu, Rimuru bilang kalau dia memang bertujuan untuk menciptakan dunia yang damai. Mereka semua membuat perjanjian, tentunya Guy ikutan. Rimuru dipaksa untuk mengurusi negara-negara barat, dan itu telah disetujui atas nama Octagram. Leon bilang kalau Rimuru harus berhati-hati sama si Kuning. Si Kuning punya kebiasaan yang buruk, yaitu hobi ngeluarin sihir tingkat nuklir kalau moodnya lagi jelek. Sihir itu bisa menghancurkan kota Rimuru, makanya Rimuru harus berhati-hati sama si Kuning. Luminas juga cerita kalau si Ungu punya sifat yang keji dan si Ungu sangat tidak manusiawi. Jadi Rimuru juga harus berhati-hati sama si Ungu. Dan tentunya si Putih lebih parah dari keduanya. Mendengar itu, Rimuru jadi pusing. Rimuru harus bertanggung jawab atas orang-orang yang sangat merepotkan.
Gak lama, Veldora, Ramirez, dan Dino, mereka semua mau pergi untuk bekerja. Guy kaget karena Dino mau bekerja. Guy sangat penasaran dengan sihir yang dipakai Rimuru, sampai-sampai Dino mau bekerja. Rimuru bilang kalau dia tuh nggak pakai sihir apapun. Di negaranya ada sebuah aturan, siapapun yang nggak kerja, maka mereka tuh nggak bakal dapat makan. Di sini, Guy juga ceritain tentang pertemuan dia dengan Yuki. Mereka semua pun membahas Yuki dan dikonfirmasi bahwa Yuki adalah dalang di balik semua kejadian. Dari luar, Yuki adalah pemimpin asosiasi kebebasan, tapi di balik bayangan, Yuki adalah pemimpin organisasi bawah tanah, yaitu Cerberus. Intinya, Yuki udah bergerak sangat lama. Rimuru menganggap kalau Yuki adalah orang jenius, tapi Yuki tuh terlalu percaya diri. Bahkan, saking percaya dirinya, Yuki malah berani menantang Guy. Untungnya, Guy gak bunuh Yuki. Intinya, Guy itu cerita semua langkah Yuki adalah demi mencapai tujuannya sendiri, yaitu Yuki ingin menjadi penguasa dunia. Rimuru penasaran kenapa Guy membiarkan Yuki untuk tetap hidup. Guy bilang kalau dia butuh Yuki untuk melemahkan kekaisaran. Rimuru heran karena Guy terlalu memihak pada bangsa barat. Guy bilang kalau tugas dia adalah mencegah kehancuran umat manusia. Tapi tujuan sebenarnya adalah membiarkan para iblis menguasai manusia. Rimuru masih gak ngerti tentang tujuan Guy yang sebenarnya. Mereka juga diskusi tentang kekaisaran timur yang udah siap berperang. Mereka nyimpulin kalau kemungkinan kekaisaran akan memulai perang dengan menyerang negara dwarf. Diskusi mereka masih berlanjut. Rimuru cerita kepada Guy tentang Kronoa. Tentunya itu bukan cerita yang sebenarnya. Rimuru masih melindungi Chloe. Leon dan Ruminas juga menyesuaikan cerita yang telah dibuat oleh Rimuru. Mereka semua berakting untuk menyembunyikan cerita sebenarnya tentang Kronoa dan Chloe. Mendengar cerita tentang pahlawan terpilih membuat Guy tertarik. Guy pun menyerang Chloe pakai pedangnya dan Chloe berhasil menahannya. Rimuru dan Raphael, mereka nggak bisa membaca pergerakan dari Guy, tapi Chloe bisa menangkis pedang dari Guy. Mereka pun saling adu pedang dan semua orang nggak bisa membaca apa yang telah terjadi. Kecepatan mereka berdua seperti kecepatan dewa. Leon kesal karena Guy menyerang Chloe. Guy bilang kalau dia tuh nggak berniat membunuh Chloe. Leon terus berisik karena Chloe mau dilukai. Chloe pun akhirnya menenangkan Leon. Setelah banyak berpikir, Raphael berdeduksi kalau Chloe itu bisa menghentikan waktu. Makanya Rimuru nggak bisa membaca pergerakan dari Chloe. Rimuru kaget karena Chloe bisa menghentikan waktu. Rimuru berpikir kalau Chloe bisa menghentikan waktu, maka Guy punya kekuatan yang lebih gila karena Guy itu bisa mengimbangi kekuatan Chloe. Rimuru berpikir kalau kemampuan Chloe sangat jauh di atasnya. Singkatnya, pertemuan pun berakhir. Karena matahari udah tenggelam, mereka semua pun makan. Rimuru melayani para tamu dengan makanan-makanan yang enak. Guy kagum sama makanan-makanan yang ada di Tempest. Semua orang juga tampak bahagia menikmati makanan yang ada di Tempest. Selesai makan, tiba waktunya bagi para Demon Lord untuk pulang. Leon bilang kalau Chloe bosan di Tempest, maka Leon akan langsung menjemput Chloe. Leon berharap kalau Chloe itu tinggal di negaranya. Chloe menolaknya. Chloe mau di Tempest. Alasannya karena di Tempest ada teman-temannya dan tentunya karena di Tempest ada Rimuru. Walaupun gitu, Chloe ngasih pelukan perpisahan kepada Leon. Leon bilang kalau Chloe butuh sesuatu, maka Leon akan dengan senang hati membantu Chloe. Leon pun berbisik kepada Rimuru. Intinya, Rimuru harus bisa memastikan bahwa Chloe tidak dalam kondisi berbahaya. Karena kasihan dengan Leon, Rimuru pun berjanji. Dia bilang kalau dia nggak bakal menempatkan Chloe dalam bahaya. Sebelum Guy pergi, Diablo mau cerita sesuatu. Guy tahu sifat Diablo, dan kalau Diablo udah cerita, maka bakal panjang. Guy pun bilang kalau dia lagi buru-buru, dan dia nggak bisa mendengar cerita Diablo. Dan akhirnya para Demon Lord pun pergi dari Tempest. Nah, itulah untuk pembahasan video kali ini. Jadi di sini gua tuh cuma merangkum cerita. Kalau kalian mau lebih detail, kalian bisa baca novelnya sendiri.
Oke, kayaknya cukup untuk video pembahasan kali ini. Terima kasih karena udah nonton video ini sampai habis. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan yang paling penting adalah jangan lupa untuk share video ini ke teman-teman kalian. Sampai bertemu kembali di video-video selanjutnya. Terima kasih. Halo guys, selamat datang kembali di channel Ivan Akbar 67. Dalam video kali ini gue mau bahas tentang Tensei Kara Slam Dataken atau sering dikenal dengan Tensura. Sekarang gue bakal bahas lanjutan anime Tensura berdasarkan light novelnya. Di video ini, gue bakal merangkum light novel Tensura volume 12. Video ini adalah part 2 dari pembahasan volume 12. Video ini tentunya adalah kelanjutan dari video sebelumnya. Jadi buat kalian yang belum nonton video yang sebelumnya, kalian bisa nonton videonya terlebih dahulu. Video ini satu udah jelas spoiler untuk kelanjutan animenya. Jadi buat kalian yang gak suka spoiler, kalian bisa close video ini. Sebelum kita mulai, gua mau ngingetin lagi ke kalian, jangan lupa untuk subscribe channel ini. Dan jangan lupa juga untuk nyalain loncengnya, supaya kalian dapat notif kalau channelnya update video terbaru. Beberapa bulan kemudian, tepatnya 1 tahun setelah Rimuru menjadi Demon Lord, banyak hal yang telah terjadi, mulai dari penaklukan Farmers, rapat dewan, bentrok dengan keluarga Rosso, dan lain-lain. Rimuru juga selama setahun ini udah banyak mengembangkan negara Tempest. Keuangan negara berjalan dengan aman. Bisnis-bisnis juga terus dilakuin demi menambahkan penghasilan negara. Rimuru juga udah kerjasama dengan banyak negara. Kereta sihir juga udah diuji coba oleh negara-negara yang bekerja sama dengan Tempest. Kereta sihir akan banyak membantu ekonomi, dan dengan kereta juga setiap negara bisa mengatasi masalah dari pangan. Dengan cepatnya distribusi, negara nggak perlu khawatir lagi soal kekurangan makanan. Negara bisa mendapatkan pangan dengan cepat melalui distribusi negara lain dengan menggunakan kereta sihir. Kereta sihir juga bisa dijadikan bisnis transportasi antar negara. Intinya, banyak keuntungan yang didapat ketika Rimuru membuat kereta sihir. Rimuru juga mikirin tentang gimana kekaisaran akan menyerang negara barat. Menurut Rimuru, jalan paling efektif untuk menyerang bangsa barat adalah lewat kerajaan Dwarf. Tapi kerajaan Dwarf punya reputasi tentang perang yang sangat luar biasa. Rimuru masih terus berpikir, dan ada kemungkinan kalau kekaisaran bakal mulai invasi lewat hutan Jura. Rimuru sekarang lagi rapat. Tujuannya untuk membahas pertahanan mereka jika kekaisaran menginvasi lewat hutan Jura. Mereka mikirin strategi terbaik yang akan digunakan saat perang dimulai. Rimuru ngobrol bersama Sion dan Benimaru. Untuk Diablo, dia tuh sekarang lagi jadi penengah antara Carrera dan Ultima. Carrera dan Ultima selalu bertengkar, dan Diablo harus menghentikan keributan yang telah mereka perbuat. Tidak lama, Diablo pun datang ke ruangan Rimuru. Mereka berempat pun diskusi tentang negara. Diketahui juga saat ini ada banyak orang yang mau jadi warga Tempest. Rimuru sekarang fokus untuk membuat orang-orang yang datang supaya bisa bekerja dengan serius. Akan sangat bahaya jika penduduk tidak dikontrol. Jika asal menerima banyak orang, maka jumlah penduduk akan membludak. Dan jika membludak, maka harus ada lapangan pekerjaan. Kalau nggak ada, maka tingkat kejahatan akan meningkat. Makanya saat ini, Rimuru juga harus mengontrol orang-orang yang datang ke Tempest. Rimuru harus mengontrol semuanya dengan baik, supaya negara Tempest bisa semakin maju. Rimuru juga kepikiran untuk menjadikan para imigran sebagai tentara untuk meningkatkan pertahanan negara. Di sini juga diputuskan bahwa Gofta akan menjadi Panglima Angkatan Darat yang pertama. Walaupun Gofta terlihat bodoh, tapi Gofta udah layak untuk jadi jenderal. Jadi, di bawah pemimpin militer Benimaru ada 3 legion. Legion pertama dipimpin sama Gofta. Gofta akan memimpin 12.000 pasukan, dan Hakuro akan jadi penasehat militernya. Legion kedua dipimpin oleh Gel, dan jumlah pasukannya mencapai 37.000 pasukan. Dan legion terakhir akan dipimpin oleh Gabil dengan jumlah pasukan 3.000 pasukan. Jadi total pasukan ketiga legion adalah 52.000 pasukan.
Selain memimpin 3 legiun, Benimaru juga punya pasukannya sendiri. Pasukannya dinamakan pasukan Kurenai. Pasukan Kurenai berjumlah 300 orang dan mereka semua punya kekuatan tingkat A. Selain pasukan militer, Tempest juga punya pasukan intel yang berada di bawah Soe. Soe punya 100 pasukan, diantaranya ada Sokka dan Glenda. Pasukan Soe sangat ahli dalam pembunuhan. Shion juga punya pasukannya sendiri, mereka dinamai Yomi Gaeri. Pasukan Yomi Gaeri adalah kumpulan orang-orang yang pernah mati ketika Tempest diinvasi sama Farmers. Jadi, mereka adalah orang-orang yang telah dibangkitkan bersama Shion. Pasukan Shion ini bisa dibilang pasukan yang hampir abadi. Kemampuan regenerasi pasukan Shion sangat gak masuk akal. Walaupun kekuatannya cuma B+, tapi mereka bisa diandalkan karena regenerasinya sangat cepat. Shion juga punya pasukan rahasia. Pasukan ini adalah kumpulan orang-orang yang memuja Shion. Tentunya dalam pasukan ini juga ada 3 anak dari Dagro. Jumlah pasukan Feng Shion tidak diketahui dan kekuatannya juga tidak diketahui. Di sini diketahui juga jumlah pasukan yang dimiliki bangsa barat atau lebih tepatnya pasukan yang dimiliki anggota dewan. Nah, jumlah pasukannya itu mencapai 150.000 tentara. Tentunya di antara 150.000 itu ada juga beberapa pasukan yang berasal dari Tempest. Tempest juga termasuk anggota dewan, jadi harus menyumbangkan tentara yang mereka miliki. Rimuru cukup kaget karena jumlah tentara anggota dewan cukup banyak. Setelah diselidiki, ternyata itu semua berkat gerakan yang dilakuin sama Testarossa. Testarossa berhasil meyakinkan anggota dewan dan akhirnya mereka percaya. Pasukan pun akhirnya terkumpul sampai 150.000 pasukan. Testarossa juga berhasil menciptakan kerjasama yang adil dengan anggota dewan. Testarossa sekarang jadi orang penting dan berpengaruh di dewan. 150.000 pasukan barat akan dipimpin oleh Testarossa. Selain itu, ada juga pasukan monster yang berjumlah 30.000 pasukan. Para monster itu tadinya ada di bawah perlindungan dari Clayman. Nah, mereka ini ditahan dan akhirnya mereka pun menjadi pasukan yang ingin ikut berperang. Para monster itu dengan sukarela menjadi pasukan tentara. Ketika ditahan, mereka itu diperlakukan dengan baik dan mereka mendapatkan kerjaan yang baik. Selain itu, mereka juga sangat tahu kekuatan Rimuru dan mereka ingin berguna bagi Rimuru. Pasukan monster Clayman akan ada di bawah kepemimpinan Benimaru. Dan ada juga 20.000 relawan yang ikut dalam perang. Mereka adalah manusia. Setelah banyak pertimbangan, karena mayoritas pasukan relawan adalah manusia, maka diputuskanlah bahwa Masayuki yang akan memimpin pasukan tersebut. Masayuki sangat kaget karena tiba-tiba dia dikasih tugas harus memimpin pasukan. Karena terpaksa, Masayuki pun terpaksa mengikuti perkataan Rimuru dan dia akan memimpin pasukan relawan yang berjumlah 20.000 pasukan. Saat ini di kamarnya, Rimuru masih mikirin langkah terbaik dalam perang di masa depan. Kekaisaran Timur adalah negara yang sudah berjalan sejak 27 tahun yang lalu. Kekaisaran banyak menginvasi negara dan sampai akhirnya mereka jadi negara yang sangat besar. Penguasa mereka absolut dan negara-negara jajahan dibuat tidak berkutik. Bangsawan di kekaisaran juga pada tunduk sama kaisar. Nama kaisar saat ini adalah Kaisar Rudra. Kekaisaran punya moto bahwa kekuatan adalah segalanya. Alasan kekaisaran sampai saat ini belum menginvasi hutan Jura itu semua karena keberadaan Veldora. Di masa lalu, ketika menginvasi hutan Jura, keberadaan Veldora sangat merepotkan bagi mereka. Kekaisaran pun terpaksa harus mundur. Kekaisaran selama 350 tahun mulai membangun ulang kekuatan supaya mereka bisa menginvasi hutan Jura. Kekaisaran Timur punya 3 legiun. Yang pertama adalah Legion Mecha. Seperti namanya, mereka adalah pasukan dengan teknologi modern. Yang kedua adalah pasukan Warcraft. Pasukan itu adalah pasukan Majin atau pasukan Magic Bond. Pasukan Majin juga diteliti sehingga mereka jadi semakin kuat. Yang terakhir adalah Legion Hybrida. Pasukan itu merupakan pasukan gabungan dari teknologi modern dan sihir. Selain itu, kekaisaran juga punya banyak orang dari dunia lain dan mereka ada di Legion Hybrida. Yang memanggil orang-orang itu adalah penyihir yang bernama Gadra.
Gadra sangat terobsesi dengan sihir. Gadra udah hidup sangat lama. Gadra ini menciptakan sihir reinkarnasi, makanya dia hidup sangat lama berkat reinkarnasi. Gadra mengolah ketiga legion dan memperkuat mereka dengan segala pengetahuannya, baik pengetahuan isekai maupun pengetahuan yang dia dapat dari orang-orang yang berasal dari dunia lain. Dari semua legion, ada 100 orang terpilih yang dikhususkan untuk melindungi kaisar. Mereka adalah orang-orang terkuat yang ada di kekaisaran. Di antara 100 orang itu, ada 1 orang yang berpangkat marshal dan 3 orang berpangkat jenderal. Peralatan tempur 4 orang itu jelas sangat berbeda dengan yang lainnya. Senjata mereka adalah senjata terbaik dan senjata terkuat. Oh ya, pemimpin Legion Hibrida saat ini adalah orang luar biasa yang sangat fenomenal. Dalam setahun, orang itu bisa naik ke puncak dalam sekejap. Dan orang itu juga berhasil mengalahkan para seniornya. Orang itu ternyata adalah Yuki. Saat ini di kamar yang sangat mewah, ada 3 orang yang berdiri di hadapan Yuki. Karena Yuki sekarang adalah pemimpin Legion, tentunya Yuki berpakaian rapi seperti seorang pemimpin pasukan. Ketiga orang itu adalah para pemimpin Cerberus. Mereka dikenal sebagai The Big Three. Mereka adalah Damrada, Miranda, dan Vega. Kagali pun jelasin tentang pergerakan Rimuru kepada The Big Three. Intinya, Kagali cerita kalau Rimuru adalah orang yang berpengaruh di bangsa barat. Dalam waktu 1 tahun, Rimuru berhasil menjadi orang yang sangat penting. The Big Three masih gak yakin sama info tentang Rimuru. Bagi mereka, sangat sulit untuk masuk logika mengenai sepak terjang Rimuru. Kagali juga cerita, kemungkinan saat ini Rimuru udah ngumpulin pasukan lebih dari 100.000 pasukan. Kagali awalnya menganggap kalau pasukan di sisi Rimuru masih belum sebanding dengan kekaisaran. Tapi setelah tahu kalau Rimuru membuat kereta yang sama seperti di kekaisaran timur, maka pasukan di sisi Rimuru punya potensi yang luar biasa dalam hal ilmiah. Mereka yakin kalau Rimuru pasti udah membuat senjata-senjata baru yang gak kalah kuat dengan senjata kekaisaran. Mendengar banyak laporan, Vega bilang kalau hal itu sangat membosankan. Bagi Vega yang otak-otot, tentunya yang terpenting adalah menghajar musuh sebanyak-banyaknya. Yuki bilang kalau di isekai, kualitas itu jauh lebih penting dibandingkan kuantitas. Jadi, kekuatan individulah yang terpenting. Yuki menyadari itu sejak dia melihat kekuatan dari Jai. Gak peduli sebanyak apapun pasukan, mereka semua akan bertekuk lutut di hadapan kekuatan milik Jai. Begitu juga di Tempest. Yuki yakin ada orang-orang yang punya kekuatan individu yang sangat luar biasa di sana. Makanya yang terpenting itu bukanlah jumlah pasukannya, melainkan kekuatan individu seseorang. Yuki masih cerita kalau mereka tuh gak boleh meremehkan Tempest. Selain itu, Yuki juga dapat laporan bahwa Tempest sudah membuat simulasi jika negara mereka diserang. Dan hal yang paling gila adalah menghilangnya kota dalam sekejap ketika mereka latihan perang. Para intelijen ketakutan melihat fenomena yang sangat gila. Hanya dalam 10 menit, seluruh kota lenyap seketika beserta warganya. Yuki curiga kalau itu semua karena keberadaan labirin bawah tanah. Alasannya, karena di labirin bawah tanah terdapat sebuah kota wisata. Damrada kaget karena di bawah tanah ada labirin yang bisa menampung kota besar. Yuki bilang kalau informasi itu valid. Alasannya, karena Veldora sendirilah yang mengatakan hal itu ketika ditanya tentang labirin. Dengan menghilangnya kota, maka Rimuru dan pasukannya bisa fokus berperang tanpa harus memikirkan warga sipil. Karena Yuki adalah salah satu pemimpin pasukan kekaisaran, tentunya dia juga mikirin strategi supaya kekaisaran sukses dalam menginvasi. Yuki akan mencoba beberapa kemungkinan supaya rencananya berhasil. Tentunya, Yuki juga akan membuat rencana invasi dan rencana menghancurkan kekaisaran dari dalam, saling sinkron antara satu dengan yang lainnya. The Big Three bersorak atas rencana dari Yuki. Yuki merencanakan kudeta sekaligus melawan Demon Lord Rimuru. Yuki juga berencana untuk manfaatin dendam Gadra terhadap bangsa barat. Mereka juga mau membuat Gadra membenci Rimuru. Dan setelah itu Gadra akan turun tangan sendiri menghadapi Rimuru. Yuki juga akan membuat tentara kekaisaran untuk memata-matai labirin yang ada di Tempest. Yuki juga cerita bahwa ada 10 orang kuat yang ada di samping kaisar. Dan Yuki saat ini ada di peringkat 10.
Itu artinya ada 9 orang yang punya kekuatan luar biasa yang siap bertarung untuk Kaisar. Yuki masih kurang informasi tentang mereka. 10 peringkat teratas sangat dirahasiakan, tapi Yuki yakin salah satunya adalah Kondo Tatsuya. Yuki menyuruh Damrada untuk menyelidiki Kondo Tatsuya. Yuki juga menyuruh Miranda untuk gabung ke Legion Mecha. Dan Yuki juga mau kalau Miranda ikut masuk dalam 100 orang terpilih yang dikhususkan untuk melindungi Kaisar. Atau 100 orang itu disebut dengan Emperor Knight. Oh ya, jadi 100 orang ini identitasnya nggak ada yang tahu. Yang jelas mereka itu berpencar di semua legion pasukan Kaisar. 100 orang ini juga diurutkan berdasarkan nomor. Jadi nomor terendah adalah orang yang paling kuat. Nah, karena pakai sistem penomoran, maka 10 orang teratas adalah orang yang paling kuat. Identitas yang baru dikonfirmasi hanyalah Yuki yang mendapatkan nomor 10. Yuki juga menyuruh Vega untuk jadi orang berpengaruh di Legion Warcraft. Yuki saat ini gak mau terburu-buru dalam menguasai dunia. Dia sadar diri kalau kekuatannya tuh masih belum sebanding dengan Gai. Makanya dia mau mengkudeta Kaisar dan membunuh Kaisar. Yuki mau membangun kekuatan supaya dia menjadi semakin kuat. Dalam perang nanti, Yuki juga berencana membantai banyak orang. Yuki sangat ingin menjadi True Demon Lord. Yuki menyuruh bawahannya untuk hati-hati dan menyuruh mereka supaya jangan terlalu terburu-buru. Gadra telah mendapatkan banyak laporan dari Yuki. Gadra masih mikirin dendam dan dia berencana untuk menghancurkan Dewa Ruminas. Tepatnya, Gadra ini dendam sama Tujuh Sage yang telah menyembah Ruminas. Gadra dendam karena temannya secara nggak langsung telah dibunuh oleh Tujuh Sage. Sebenarnya, Gadra udah mendengar kabar tentang kehancuran Tujuh Sage. Dan tentunya, dia juga mendengar kabar tentang kehancuran keluarga Rosso. Tapi Gadra masih belum bisa 100% percaya sama informasi yang telah dia terima. Di sisi lain, Gadra juga berpikir bahwa mustahil untuk mengalahkan Veldora. Gadra udah bilang ke Kaisar bahwa kekuatan mereka masih mustahil untuk menghadapi Veldora. Tapi ternyata Kaisar ini gak dengerin saran dari Gadra. Kaisar tetap ngotot untuk melakukan invasi. Selain itu, Gadra juga dapat laporan tentang hadirnya pendatang baru, yaitu Rimuru. Gadra makin yakin bahwa menyerang hutan Jura adalah tindakan yang paling bodoh. Gadra juga mikirin cara untuk menyelidiki labirin yang ada di Tempest. Yuki pun mengundang Gadra ke kamarnya, dan ternyata udah terpilih 3 orang yang akan menyelidiki tentang labirin. Orang pertama bernama Shinji Tanimura. Dia adalah mahasiswa ketika di Jepang. Selanjutnya adalah pria berotot yang bernama Mark Lauren. Dan yang terakhir adalah pria kepang yang bernama Zen Liuzing. Mereka bertiga menyapa Gadra. Gadra adalah guru bagi semua orang dari dunia lain yang ada di Kekaisaran. Makanya mereka bertiga sangat menghormati Gadra. Shinji, Mark, dan Zen adalah ketiga orang yang menurut Yuki sangat layak untuk menyelidiki labirin. Tentunya Yuki harus meminta persetujuan dari Gadra. Yuki juga meminta Gadra untuk mengawasi ketiganya. Yuki pun jelasin detail tentang labirin. Yuki juga di sini membocorkan rencana kalau dia akan mengkudeta Kaisar. Ketiga orang itu kaget, tapi ternyata Gadra udah tahu rencana Yuki. Gadra bilang kalau tujuan dia cuma satu, yaitu menghancurkan ajaran agama Ruminas. Gadra juga terkejut ketika dia mendengar info dari Yuki bahwa Ruminas adalah Demon Lord dan Ruminas sangat dekat dengan Rimuru. Makanya saat ini Gadra mutusin untuk ikut dalam penyelidikan labirin. Gadra juga dapat banyak info tentang Tempest, termasuk penyerangan Farmers dan kebangkitan Veldora. Gadra juga sangat mewaspadai Rimuru. Gadra nggak percaya dengan info bahwa Farmers dimusnahkan oleh Veldora. Gadra yakin kalau semuanya tuh berhubungan dengan Rimuru. Gadra bekerja sama dengan Yuki karena mereka tuh punya kepentingan yang sama. Gadra ingin menghancurkan Ruminas dan itu juga sejalan dengan rencana Yuki. Ketiga orang dunia lain, mereka tuh nggak mau kalau Gadra ikut dalam penyelidikan. Jadi mereka menyuruh Gadra untuk duduk santai dan gak perlu ke Tempest. Gadra ngasih tahu ke mereka bertiga tentang organisasi 8 Demon Lord.
Gadra juga ngasih tahu kalau salah satu Demon Lord yaitu Ki Labirin, atau lebih tepatnya dikenal dengan Ramirez, saat ini kemungkinan kalau Ramirez itu ada di Tempest. Yuki kaget mendengar info itu. Yuki baru tahu tentang Demon Lord peri Labirin. Yuki akhirnya mengerti kenapa Tempest bisa menciptakan labirin yang sangat luar biasa. Itu semua berkat campur tangan dari Ramirez. Itu artinya Ramirez saat ini bekerja sama dengan Rimuru. Setelah diskusi, Yuki menyuruh ketiga orang dunia lain untuk selalu waspada dalam penyelidikan. Shinji dan yang lainnya pun pergi ke Tempest. Sedangkan Gadra, dia pergi ke Parmenas untuk bertemu murid lamanya, yaitu Razen. Ketika di Parmenas, Gadra langsung pakai telepati ke Razen. Razen kaget karena tiba-tiba dia dihubungi oleh gurunya. Ternyata gurunya dihentikan oleh beberapa orang yang ada di pasukan Parmenas. Razen pun mendatangi Gadra dan dia berlutut di depan Gadra. Razen membawa gurunya pergi ke ruangan yang telah dia sediakan. Besoknya di suatu ruangan, di sana ada beberapa orang penting dari Parmenas. Mereka pun mengobrol. Sebelum mengobrol ke hal yang penting, Gadra di sini ngasih tahu kelemahan-kelemahan dari orang-orang yang menahan dia untuk masuk ke Parmenas, yaitu Sare, Grigori, dan Lucius. Gadra juga tahu kekuatan Razen ketika dia melihatnya. Intinya di sini, Gadra nunjukin pemikiran gilanya. Gadra bisa mengetahui kekuatan seseorang hanya dengan sekali lihat. Sare dan Grigori masih gak percaya dan mereka pun menantang Gadra. Sayangnya mereka berdua dikalahkan dengan mudah oleh Gadra. Sare dan Grigori mengakui kekuatan gila dari Gadra. Setelah keributan kecil, mereka semua kembali mengobrol. Yomu bilang kalau dia udah mendengar banyak tentang kekuatan dari Gadra. Dan ternyata apa yang dia dengar sama dengan yang aslinya. Gadra bilang kalau kekaisaran akan mulai invasi. Jadi dia mau nawarin kalau negara Parmenas sebaiknya langsung menyerahkan negaranya ke kekaisaran. Tujuannya demi menghindari korban yang gak perlu. Jelas semua orang menolak tawaran Gadra. Mereka masih terus mengobrol. Intinya di sini semua pertanyaan Gadra mengarah berhubungan dengan Tempest. Itu artinya Gadra secara terselubung lagi nyari info tentang Tempest. Razen ngerti maksud dari Gadra dan dia menjawab semua pertanyaan yang ingin dikonfirmasi oleh Gadra. Gadra kaget dengan semua kebenaran cerita dari Razen. Razen juga cerita bahwa Yuki adalah sosok yang berbahaya. Yuki suka menipu orang. Gadra akhirnya tahu kalau Yuki sengaja memberikan informasi-informasi yang hanya berkaitan untuk membangkitkan rasa dendamnya terhadap Ruminas. Gadra mengakui kalau Yuki memanglah penipu dan manipulatif. Razen bilang kalau Gadra tetap ngotot melawan Ruminas, maka Gadra akan menjadi musuh bagi Razen. Razen udah terikat dengan Diablo sebagai tuannya. Makanya Razen gak akan membiarkan siapapun menghalangi jalan Rimuru maupun sekutunya. Gadra kaget karena Razen ini adalah sosok yang sombong. Tapi ternyata sekarang Razen malah melayani Raja Iblis. Awalnya Gadra biasa aja, tapi setelah dikasih tahu kalau Diablo adalah primordial demon yang dikasih nama, saat itu juga Gadra sangat kaget. Itu artinya kekuatan Diablo bisa melebihi Demon Lord. Razen juga cerita bahwa si putih juga telah dikasih nama oleh Rimuru. Gadra semakin kaget mendengar penjelasan dari Razen. Razen ini gak mau berperang melawan gurunya. Makanya Razen kasih tahu kalau Rimuru bukanlah sosok yang harus diusik. Di sisi lain, saat ini Shinji dan yang lainnya mulai memasuki negara Tempest. Mereka terkejut dengan bangunan-bangunan yang ada di Tempest. Dan tentunya mereka ini sangat menikmati makanan yang ada di Tempest. Singkatnya, mereka menantang labirin dan sampai di lantai 40. Di labirin, mereka dapat beberapa item dan senjata-senjata yang sangat luar biasa. Tentunya, mereka juga menjual barang-barang yang ada di labirin. Mereka butuh uang untuk hidup di Tempest selama beberapa hari. Dari menjelajah labirin juga, mereka bertiga kesimpulan kalau Tempest adalah negara yang berbeda dari negara lainnya. Bagi mereka, kemungkinan kekuatan Tempest tidak diketahui. Mereka gak mau menjadikan Tempest sebagai musuh mereka. Tapi karena mereka memiliki kekaisaran, maka mau gak mau mereka tuh harus mengikuti perintah dari sana.
Selama berhari-hari, mereka mencoba menaklukkan labirin. Mereka sangat menyadari kalau monster-monster labirin punya kekuatan yang sangat konyol. Mereka pun akhirnya sampai di lantai 60 dan mereka bersiap untuk berhadapan dengan bosnya. Saat ini di kamarnya, Rimuru lagi meningkatkan intelijen dari Tempest. Dia tuh udah menyuruh Soi dan yang lainnya untuk waspada terhadap segala jenis ancaman. Gak lama, Rimuru dapat laporan dari Beretta. Ternyata di labirin ada sekelompok orang yang berhasil menembus lantai 59. Dan saat ini mereka ada di lantai 60. Rimuru kaget mendengar hal itu. Beretta pun ngasih tahu detail tentang 3 orang yang menghebohkan labirin. Beretta cerita kalau ketiga orang itu punya skill unik, makanya mereka bisa sampai menembus lantai 59. Nah, itulah untuk pembahasan video kali ini. Jadi di sini gue tuh cuma merangkum cerita. Kalau kalian mau lebih detail, kalian bisa baca novelnya sendiri. Oke, kayaknya cukup untuk video pembahasan kali ini. Terima kasih karena udah nonton video ini sampai habis. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan yang terpenting adalah jangan lupa untuk share video ini ke teman-teman kalian. Sampai bertemu kembali di video-video selanjutnya. Terima kasih. アタックサイキックバリアシェック Halo guys, selamat datang kembali di channel Irfan Akbar 67. Dalam video kali ini gue mau bahas tentang Tensei Stara Slime Data Cat atau sering dikenal dengan Tensura. Sekarang gue bakal bahas lanjutan anime Tensura berdasarkan light novelnya. Di video ini gue bakal merangkum light novel Tensura volume 12. Video ini adalah part 3 dari pembahasan volume 12. Tentunya video ini adalah kelanjutan dari video sebelumnya. Jadi buat kalian yang belum nonton video pembahasan yang sebelumnya, kalian bisa nonton videonya terlebih dahulu. Video ini tuh udah jelas spoiler untuk kelanjutan animenya. Jadi buat kalian yang gak suka spoiler, kalian bisa close video ini. Sebelum kita mulai, gue mau ngingetin lagi ke kalian, jangan lupa untuk subscribe channel ini. Dan jangan lupa juga untuk nyalain loncengnya, supaya kalian dapat notif kalau channel ini update video terbaru. Saat ini ada 3 orang yang menghebohkan labirin. Ketiganya ini punya kekuatan yang hebat. Dan mereka tuh berhasil menaklukkan labirin sampai lantai 59.